Laizing ni, July ni 9. Tuni a ding Rom a lian 12, a neu 3 pan 8. Ei tunga hong kipia hehpihna zui-in hehpihna gah a tuamtek ngah i hih manin tuate zang ciat ni. Rom a lian 12, a neu 6. Hehpihna gahte hawmkhiatna. Pawlpi sunga ka lawm thakpa kiangah, "Guitar tum siam tak ci ei," ka cih leh aman, "Lungdam ei, hih bel Pasian nasepna a ka ngaihsut hi," hong ci kik hi. Pasian nasepna cih tua kammal mah hong kilo kikkik hi. Tua pen bang hiam cih ka theih loh banah khatpeuh in tua pen bangci ngah cih zong ka tel zo het kei hi. Ahi zongin ka lawmpa in mite ading a siamna a zangkhia khat hong suak hi. A nung ciang kei siamna pen thapiakna ahih kei leh hanthotna cih lam hi a, thupi suahsa lo ka hih manin ka lungkim zo pha lo hi. Ahi zong thapiakna belpawlno khat a makai ka hihna tawh thapiakna laigual tomgelh, phone hopih cihte nuam ka saklam a sawt loin ka kiphawk hi. Hehpihna gahte ka ngah lam nangawn thei lopi-in a zangzang ka na hi gige hi. Thu um khat i hihna tawh pawlpi sungah nasem thei dingin hehpihna gah a tuamtuam i ngah hi. Khat veivei tuate bang hi ding cih i theih loh manin a kisapna mun peuhah i sem kha mawk hi. Kha Siangtho in a maban hong sem ding hi. Mihing pumpi sungah pumtung na tampi in na a sep mah banginah Khrist sungah eite in zong tampi i hangin pumpi khat i hi a, khat le khat a kizom pumpi nate i hi hi. Ei tunga hong kipia hehpihna zui-in hehpihna gah a tuamtek ngah i hih manin tuate zang ciat ni. Hilhcianna, hanthotna, piakkhiatna le thukhualna cihte pen Rom laikhak sunga kigelh hehpihna gah pawlkhat hi. Kha Siangtho in ei tunga muanna tawh hong ap hehpihna gah i ngah peuhpeuh Khrist pumpi ahi pawlpi sunga thu uppihte adingin zang ciat ni. Hehpihna gah na ngahte lakah khat pen bang ahi hiam? Mite tungah thupha na bawl nangin bangci zat ding na hi hiam? Kong it Pasian, ka ngah hehpihna gahte midangte ading hong zangsiamsak ta in. Amen.